Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Twabiheebwa munywani waawe arikusingayo abanywani omu nsi yoona. Kandi yaagira ngu tutakabikwasize, obanze waateeba eiziina rye oryature oti ni nanka, then nikwo turikuheereza itwe tweyongyere. Ati shi owaabibaheereza tiyaabagambira eiziina rye? Reeba hati yaatandika. Amaziina geye nitugamanya, titukumanya eiziina wabura goona nitugamanya. Nibamweta oha? Ah, Naakugira ngu yaagira ngu oteebe. Iwe teeba amaziina geye. Ah, turikukwata. Ati shi baana mwe n'omushaija n'omukazi? Ah, ah, iwe za omu banywani baawe oteeremu tooki oreebe omu banywani baawe boona abu oine n'oha arikusingayo obunywani. Orekire tubanze tukore Tuta. Mumpemu edakiika just egi emwe yonka. Come on. Habeho ki? Edakiika emwe yonka. Banza bakuru nibo banza oreebe oreka kunanka. Kwonka Oriya ab'omurekire ari omu byeye b'omurekire. Omu mazima niinyenda kumanya nimpurira naagira amatsiko. Oh my God, happy Akankunda. birthday! Ah, yatware. Nooyenda kunteera ebishushani? Huumura, huumura. Niinye nkwine, mareeba kunu niinye nkwine. Kwonka manya. Oriya abanza omureke ari aha byeye. Okay, to make things easy. Aha. Yaari omwojo, yaari omwishiki. Iwe otakambuuza ekyo, oba ni muzeeyi, oba n'omukaikuru, oba niki, iwe niinyenda oteebe oronde omu banywani baawe ou orikumanya oti hati ogu mazima niwe arikubasingayo obunywani, niwe ow'ahamara. Oh no. Tokabaire hati waasya. Okay, the problem I have like three people in my mind. Abantu bangahi? Abantu bashatu. Mbwenu waanotensa ota? Ompeerezeyo omugisha gw'abantu bashatu. Nangwa n'akagisha na kamwe tinkakuha. Hey! Twakiheebwa omuntu ogwo. Tokuza kumpeerezayo chance y'okuteeba? Naakugambira oti twakiheebwa omuntu omwe, iwe teeba omuntu ogwo omwe wenka. Okay. Hariho eki nkwenda kwetegyereza. Aha. Naaba ntamuteebire, Ah. ekirabo tokwija kukimpeereza? Okagamba omuntu atari ogwo yaakituheereza? Eh. Nangwa n'okukinunkaho tokukinunkaho. Hii, you guy get serious. Oti get serious, waabaire shi? Kora oine bingi hati nooza kwehwera ahari oru. Eh, waasya waatuutuka hati. Nteekateekye ngu nooha ogwo. Oba oine bingi mbwenu nooha? Aha. What in search? Aha. Ninga mwakiheebwa mutungisa. Iwe oha Mutungisa. kigarukamu ogundi. Mutungisa. Ogukusembayo. Mr. Mutungisa. Owakikwehorereza n'oha? Owaakwehorereza ekirabo eki akankunda n'oha? Baana mwe. Haza akankunda tandeetera Sitaane. Ebi baakubuuza, ebi waagarukamu, byona naaninkureeba. N'oha owakikwehorereza? Ekikumanyisa niwe yantwekyera ebirabo ebi bambi. Hati akankunda kangambe kuruga eri izooba waahemuka, waashwara. Otakangarukamu mwana, otangarukamu. Hati shi akankunda kankubuuze, egi myaka yoona ku oraabe waabaire otarikukunda munyaanyazi Mbagweriire, ebintu bya Mbagweriire oriire ebyaki? Mbagweriire nimukunda ah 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 ah. Kigarukemu, kigarukemu nkuba ebikuri hati. Reka nkushoboorore. Nonshoboorora, nonshoboorora eki waaruga kugamba Mutungisa hati. K'orugyendo. Akankunda nimara ebiro biri ntaizire hanu, ntakureeteire ebintu, ntakureeteire esente, ntakureeteire buri kimwe. Waaza omu nju yaanyu egi, hariho ekintu eki mwinemu kyona ekitari kya Mbagweriire? Kare, Kirimu? nyowe eki naningyeza. Otakangarukamu! Nongarukamu ki hati? Ah, kumbe ninkureetera n'ebintu kankunda, orwo nongambira bigambo ki? Ngambira amazima. Mbwenu k'orugyendo, kankugambire amazima, nyowe omushaija ou ndikukunda kandi ou ndifa nawe, ninkunda munyaanyoko Mbagweriire. Kumbe nimuteerera esimu ntore omwishiki waawe mwine hanu, obe noomugambira bigambo ki? Obe noomugambira bigambo ki akankunda? Okay, like if I can explain this. Akankunda naakugira ngu otangarukamu. Akankunda, akankunda, nookimanya ngu munyaanyazi abaire naakukunda, akankunda egyo myaka yoona, noomanya rukundo ei mbaire nkwiniire akankunda, kwonka akankunda waamara amaani. Okay, K'orugyendo. K'orugyendo please, at least gyezaho kunyetegyereza. Akankunda waamara amaani. K'orugyendo, don't take it as a big deal. Mwija tugyende, mwija tugyende. K'orugyendo, k'orugyendo banza ogaruke nterere mbagwerire mugambire ku twagwerwa akagwe nyabura we. Tugambira buri kimwe eki washanga. Sebo, ninkushaba ku oraamuteerere omumpeereze ngambe nawe. Ah! Kamuteerere, kamuteerere tureeba. Bikiba hati babaire abayaayi beefiire ekindi kintu. Halo? Halo? Halo Mister Mbagweriire? Hello? Hey. Hi, Mr. Man, Mr. Birabo. How is my girlfriend Akankunda? Ha! Ayayaya mbwenu eki n'ekindi omwishiki waawe nikireebeka aine abashaija baingi. Ah, yateeba oha? Yateeba ondiijo? Ah, Ahabwo- ah. Mazima ngambira, yateeba oha? Ah, yaateeba ondiijo mushaija atari iwe. Hee sebo, tinyine bashaija abandi, reka kushiisha eiziina ryangye please. Ah, niinyija kukuteerera bwanyumaho. Bye bye for now Mister Mbagweriire, nituza kugamba obundi. Hati kunteereraho omu shaaha nka zingahe? Eh? Shaaha nka zingahe? Hoona amazima oku mbaire ninkunda omwishiki wangye? Mister Birabo, shaaha zingahe n'okunteereraho shaaha zingahe ngambira? Ha, munywani wangye manya ngu nyowe tinkaabiiha. Waakyetegyereza? Ha, munywani wangye eki ndikushanga aha ground nikyo ndikuba ninkugambira kyenyini. Mbwenu shi hati ninkubiiha ngu nfunemu ki? Kare, kare Mister Birabo, Mister Birabo otakanshazire, otakanshazireho. Mumpeho kakye mbanze ngambe nawe. Banza omumpeho mbanze ngambe nawe. Hello? Sweetheart? Hello? Sweetheart nompurira? Kwonka amazima ona amazima akankunda ona amazima ona ona niiwe waakubaire oine kwonka mbwenu abaishiki. Apaana sweetheart mpurikiza. Nkuhurikize ki hati? Eh? Takubaire ari iwe kankunda mazima. Buri Nakushaba ngu ompurikize ati reka nkushoboorore Tihaine ebi sweetheart. ndikuhurikiza tari ebi ndikuhurikiza kankunda tari ebi ndikuhurikiza wahurira hati nkuhurikize ki nkuhurikize ki mazima kwonka mbwenu abaishiki. Mister Birabo noshusha yarugaho garuka omumpe. Garuka omumpe. Halo? Halo? Ha. Mister Birabo garuka omumpe. Hariho ogumizamu ogambe. Hariho ogumizamu ogambe wariho aho. Mazima akankunda ona neiwe okambiha ngu noza kunyekomira ku narugireho naza manga akankunda wabona abandi. Excuse me sweetheart. Mwami mbagwirire bambi humura nyowe akankunda tinyine mushaija n'omwe nkikwekumire kandi nyesiga oku wansigire nikwo orinshanga. Nikwo arikushanga kandi obwo oine n'abashaija abandi kwonka kandi abadeemu. Mpa esimu yangye aha reka n'okutusiisira obwire. Cameraman wezi waija tugyende. Riga aha bayaayi aba. Ai mbwenu shi eki n'enki? Please man, please stop spoiling my name. I'm innocent. Please. Mister Birabo, banza ompe esimu egyo etakarugireho, banza ogimpe. Halo? Munyaanyazi, ruga aha mwishiki. Yaagamba omushaija ondiijo. Tokureeba ogu ni maraaya? Nyowe ka nkugambire, ogu tokamureeta muka ya tata. Kwata esimu yaawe, mwije tugyende. Murabe tugyende. Mwije tugyende. Mwije tugyende. Kwonka akankunda ntakarugire nyine kusiga nagambira ebigambo ebi akankunda. Akankunda nokimanya ngu mbe ninkukunda. Tindakushabira kubi. Kwonka ninza kushaba oteeke amaju ahansi aha, oshabe Ruhanga akusaasire ekintu eki waatukora, otaija kugaruka kukikora omushaija ondiijo. Mwije tugyende. Kameramani, ebi orikukwata tibyakituyamba sebo. Kwonka eizooba kameramani. Kameramani ija tugyende ebi orikukwata tibyakituyamba. Hati weeza nooreeba kamera. Ningira obu naaninga omu kutandika nooshusha oti. Iwe mwana, noomanya ninga wandeeba eriizooba? Haine oku orikunyetegyereza? Mazima mbagwere ahari amahanga naabonabonerayo, noomanya omurimo ogu arikukora ogu arikwihamu sente? Noogumanya? Ebi akora byona sindika owangye nyekorera nindeeta hanu. Mbwenu nangwa okankunda tonsaasibwa, egi myaka ei mazire ninkwekorerera ebintu, ogira ngu owangye tingire eky'okukora akankunda. Nimmara ebiro bibiri ntaizire hanu, esimu nayo anteereire esimu, ku origyenda, gyenda ondeebere omwishiki wangye. Ningira bari haihi kugira ngu nyije hanu ngume ninkunaabisa ebigyere. Kwonka akankunda, niinyenda kukugambira amazima, kurugiirira oku mbaire ninkukunda, n'ebigyere mbaire ninza kubinaabisa. Kwonka akankunda waamara amaani. Ahabw'enki mutarikusaasibwa abaana ba bagyenzi baanyu? Nooteekateeka amagwere tarazaariirwe emyezi mwenda ei wazaariirwemu? Ei wazaariirwemu taragizaariirwemu? Akankunda, Ruhanga akusaasire. Tindakushabire kubi, kwonka ninza kukushaba akankunda oteeke amaju ahansi aho, oshabe Ruhanga akusaasire ekintu eki waatukora, otaija kugaruka kukikora ondiijo mushaija weena. Mwije tugyende. Mwije tugyende. Okiriyo nongambira wenka niki ekyabaireho. Kwonka ku muriyo nimu ku oriyo noobaasa kugaruka kutunga mbagweriire. Naanye ninkushaba ngu ogambire mbagweriire ngu bambeeherere. Wanyetegyereza? Naanye ningyezaho kushoboorora oku orugyendo ogu orikureeba ngu omushaija ou naateeba weeza ntatenta. Kwonka yaayanga ngu ntamushoboorora, mbwenu shi hati naaza kumanya ri. Hati irooko ogyende oshange mutungisa, mbagwerire ekyatakuhaire, mutungisa akikuhereze. Kwonka kankunda ebiziga ei wandiza, Ruhanga naija kukusasira. Kwonka ku orugyendo tiwanyetegyereza, hoona omuntu ka naakushaba ngu nkushoboorore. Hati muriyo nimuza n'okushiisha eiziina ryangye. Abantu baine ebigambo basi, Aibamba, ibamba, ibamba, ibamba. Eki naareeba ekintu kiri omu nsi egi, ekintu ky'okushabiiriza. Nikyo kintu kiri mbwenu. Abantu ka nibakugyerega bakakuturuka bakakujurabuura. Eh, eh, za kungambira ngu omwana wangye ashwerwe, yaakashwerwa abaana. Owangye ninteekwa kumwegyesa habeho ki, habeho ki, naateekwa kwega. Eh! Eh! Ha! Yee! Akankundu. Akankundu. N'eki otaine busingye? Hapana naninyerarikirira ngu obundi si fees zabura. Eh, ngu zabura? Eeh, aa, mbwenu esente zo nangwa naazibona, kwonka naagyenda naateera emikono, naaza omuri bagyenzi bangye, hoona ahu naanimpika, aa, ngu obworo, ahu naaza, ngu obworo. Ku naamara naaza omu saako niiyo naaza nkaziihamu. Eeh, ezo naazireeta nzizi. Eh, eh, bambi tebeekana, tebeekana. Ai bambi, haza waaba waabura obusingye ngu zaabura. Kwata. Haza ntakakuhaire esente ezi, niinyenda ngu mbanze naakugambira ebi. Mwana wangye, oreebe ngu esente ezi waazeegyera, ozeegyere oreebe ngu wandwanira eihari, wandwanira eihato. Abo boona abaaba nibangambira ebigambo, obanshwarize. Kandi n'ebigambo byawe bakuru baawe ebi baagambire nabyo otakabyebwa. Mbwenu kiire okugyenda ogaruke aha ishomero. Gyaza ogyende juba otashanga baakozire ebibuuzo. Mbwenu abantu bantu mwe ka naatangaara! Eh! Obwe nabo naanimanya ngu baziine, nikiza kuga nikiza bababuuza, ah ngu obworo. Ezo ekyeshongo eki basiibe nibanyeshongorera? Ngu obworo, ngu obworo. Obwo abaana baabo nibashoma, mbwenu baba nibateekateeka ngu nibankiza amagezi. He! Ninz habeho ki, habeho ki, ninteekwa kushomesa omwana wangye. Eh! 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 Kuza aha bakancurika bakancuramuura. Eh. Haza ogyende ejo otashanga bakoze ebibuuzo. Akankunda. N'enki kandi ka waagira ngu otashemereirwe ahabw'okugira ngu esente zaabura? Eh? Naayerarikirira amabanja agu waazana. Wansaasibwa? Eh, aa, reka hatiiya ku ndaateme ebitookye naabiguza, ninza ku, ninza kuzishashura bambi. Eh, irooko gyenda. Irooko gyenda ezo. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, nabura omubazi nkeeyita. Eshi rukundo n'eihano. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, nabura omubazi nkeeyita. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano. Eshi rukundo n'eihano, nabura omubazi nkeeyita. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, Eshi rukundo n'eihano nabura omubazi nkeita. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano, nabura omubazi nkeita. Eshi rukundo n'eihano, eshi rukundo n'eihano.